Hola, ¿qué tal? Yo soy Thales Chávez, estudiante de medicina del quinto periodo de la Universidad Cristiana de Bolivia, UCEOL, y hoy en día vamos a hablar sobre los focos de auscultación cardíaca. Un saludo especial para mis compañeros de la universidad, el doctor René, la doctora Caroline Vieira, la doctora Andrea Céspedes y en especial nuestro maestro, doctor de la Cátedra de Semiología 1, el doctor Bruno Feitero, que me inspiró a hacer este video. A ver, vean, no hay como se perder. Los focos de auscultación cardíaca, los principales son los cuatro. El foco aórtico, el foco pulmonar, el foco tricúspide y el foco mitral. ¿Dónde se ubica el foco de auscultación aórtico? En la verdad, el foco de auscultación aórtico es la zona de auscultación de la válvula aórtica. Se ubica en la línea paraesternal derecha en el segundo espacio intercostal. La zona de auscultación de la válvula pulmonar se ubica en la línea paraesternal izquierda en el segundo espacio intercostal. La zona de auscultación de la válvula tricúspide se ubica en la línea paraesternal izquierda en el quinto espacio intercostal y, por ende, la zona de auscultación de la válvula mitral o foco mitral se ubica en la línea media clavicular. Fíjense que acá está la clavícula, entonces la línea media clavicular, más o menos, en el quinto espacio intercostal. Y la mnemotecnia es mi amor por ti, mi de mitral, amor de aórtico, por pulmonar y ti de tricúspide. No hay como se perder. Eso se pregunta siempre. Ayer fue pregunta de examen en la clínica Jehová Rafa con el doctor Bruno. Siempre se pregunta. Tiene que saber sí o sí porque hace parte de la práctica profesional. Tiene que llevar por toda tu carrera y por toda tu vida profesional. Un saludo a todos, fuerte abrazo, éxito a la hinchada y hasta pronto.